Toi zetará añára Rohingya ókkol kessú kessú de asé, hítar fóikke asó, tará buzí faribó. Toi híte bicí zamela goilló de no niya. Tuñí zodi abas no dita, tuñí no buzoitta, te zettóran diyé híin edda no dito. Toi híte kuare hoi felail de no niya, añára Rohingyar honó gurufottu thiañ no de hoi. Toi aziya ze koumolla buli ore tuñí bafor hañdor mator guzoror, hé koume kessú ibá ende no buzer, híyan no. Koumottú sabac Nur Kamal híba diya hoitó de óra. Ki cáh hoiccé Nur Kamal, Allah dile, uggwá Bangladecót maincór lera Allah dile, aijja cúndor dekké de uggwá fóra. E onno maincóttu rasta di honó ekka luka no tákito. E koum ar inki gorer uçó bazi. Assalamu alaikum warahmatullah. Bái, Nur Kamal bái, añí onor hotá fúni niya, beci cúndor laiggé, alhamdulillah, cúndor mocuwara óiye, cúndor ze hotá óiye. Te ar ek hotá, asól hotá óilde, Mamun Alom Minare zendilla goríbo gorók goi, tar hotá hín maincé héddur, tar hotá hínor de asé ki no goríbo, biccác no goríbo. Kiyólla hoilé híte búl gorí félaiyé, híte VDP gán tulibar cómot mazé ar boyes dibar cómot mazé thiañ tulibálla ar iya thiañ loibálla. Boyes dibar cómot mazé zendilla hotá gín hoó félaiyé, ar VDP tuille de héçe thiañ tulibálla zendilla hoóiyoré VDP tuille, hé mozin ze tuáñra tar ham no, híte honó tuáñra de asé ki no óibo. Rohingyalla bóliyoré ham goijjé de héen zeto dahái no fare, híte honó tuáñra Rohingyar apna no óibo. Te hétolla hoitó saidde, añá hás gorí ore añár elakar mazé añár loi ziín hodún manúic sábak goré de asé, añár loi ziín manúic bono de asé, añí taráttu uggwá fusár gorí sai. Te taráre buzáile hotágin, tará yó hoó de, endilla óile, te de thiañ tulibar cómot endilla hoói tuille. Rohingya community badiyum, gonzi sabaiyum, tarfore benar sabaiyum, Rohingya ye ocóhai manúic ín, zulum háiya manúic, tará ehóno de asé ocóhai mazé, tarfore yó tará endilla modot gorédde. Héen hoi Rohingyar nam tuliyum, héen hoi thiañgin tuille asé, hé mozin ham no goré to, híte honó tuáñra de asé ki no óibo. Rohingyar dilor bútore góli no faribó. Há, dui ekzon no buzódde, obuz manúic. Toi tará hámaka buzí aibó. Ar ze tará buzí baade yó zodi hítar hikká hoó, buzá zaibó de hítara Nur Kamalor kamiyabiré dei no farer, Nur Kamalor torkiré dei no farer. Nur Kamal de asé, Allaye Nur Kamaloré rahám gorédde, Nur Kamaloré eddúr tokka mani giyé de, héen taráttu bordac no aiyér. Taráttu bordac no ailé yó kintu Allaye de tuáñr sáñte asé. Te tará kessú gorí no faribó. Te héen sinta gorá no forer. Te manúic honódin beggúlun nizor no bonibó. Zendilla gom manúic óibo goi, nobi ki hóraf accíl né? Toi nobir foikká honó beggúlun no accíl. Toi héndilla dhoóñr dhoóñr akaber ókkol ziín guzori giyé goi, tará ki hóraf accíl né? Tará foikká beggúlun no accíl. Ehón solodde eçé yó duniyair mazé yó manúic ziín dhoóñr dhoóñr asé, matáwala asé, tará foikká yó beggúlun no. Ehón Tarik Jomil, Moloi Tarik Jomil sáb, Moloi Masoud Pakistanor, tarfore de asé Toki Usmani sáb, tarfore Daktor Zakir Naik, tarár udda beggúlun tarár foikká no. Te hétolla hoitó saidde, aziya añára tuáñrar kiyólla beggúlun añárar foikká óibo. Añárar foikká honó manúic beggúlun no óibo. Kessú añárar foikká óibo, ar kessú hítar foikká óibo. Toi añár foikká ziín asé, híine hár cómot mazé añáre muhábbot goríbo. Ar hítar foikká ziín asé, híine hár cómot hítare muhábbot goríbo. Hétolla manúic beggúlune añáre support no gorér, manúic beggúlune añáre gom no hoór, yián de asé héttor hotá no. Beggúlun maincé gom hoó de, héndilla manúic íba gom no. Hétolla ducmon táa foré, ducmone de asé maincóre salak goré de aró. Ducmone ducmoni gorí kessú gorí no fare. Assalamu alaikum.